Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem kepada seluruh masyarakat Aceh, terutama sekali kepada masyarakat dan pemuda Aceh Utara. Video nyoe lôn tuju kepada Bapak Bupati yang ulôn hormati, yaitu Bapak Muhammad Taib, yang mana dalam pernyataan Bapak Bupati Aceh Utara geupeugah masyarakat Aceh Utara miskin dikarenakan beu-o, dikarenakan pemalas, dan dikarenakan salah menggunakan bantuan. Bacut lôn tanggapi kepada Bapak Muhammad Taib yang ulôn hormati sebagai Bupati Aceh Utara, yang bahwa kamoe masyarakat Aceh Utara nyoe kon ureuëng beu-o. Ya. Nyan dumnoe buet mantong neupeugah beu-o kamoe Aceh Utara hana meudadoh peugah kiban cara jimot. Nyang meunan. Jadi pakon cit ramé masyarakat atau pemuda Aceh Utara kadang-kadang hana keureuja ataupun pengangguran? Karena memang hana pat keureuja. Neuci peuleumah siat nyang ka neubuka lé droeneuh lowongan keureuja. Neuci peuleumah siat nyang ka neubuka lé droeneuh lowongan keureuja untuk pemuda-pemuda Aceh Utara ataupun masyarakat-masyarakat Aceh Utara. Kamoe hana di Aceh Utara u Lhokseumawe meujak mita. Hana i Lhokseumawe u Banda meujak keureuja. Hana cit, ramé cit daripada kamoe nyang jak u Malaysia, u luwa nanggroe untuk jak mita keureuja. Makna jih masyarakat Aceh Utara kon lah ureuëng beu-o. Nyan beuneuteupeu lé droeneuh hai Bapak Bupati. Jadi bék mangat su, mangat pruet, bantroe pruet peugah kamoe, kamoe miskin gara-gara kamoe beu-o, kon. Ya. Insya Allah kamoe nyang usaha hana putôh. Ya, meunan. Raseuki bak Allah. Jadi bék sagai-sagai neupeugah kamoe ureuëng beu-o. Nyan. Droeneuh teujeuet peugah kamoe ureuëng beu-o karena droeneuh aman hina ateueh kursi. Asai ka troe pruet ka béreh. Laén pun pike teuma. Ya, meunan. Kamoe asai ka beungoh lheueh seumayang suboh lagée haba nyan siho jeuet meutajô, meutajô. Hana meujak lakée bak droeneuh. Ya. Cuma apabila neupeugah kamoe nyoe masyarakat Aceh Utara adalah ureuëng beu-o maka jeuet miskin, nyan bermasalah. Teuh bermasalah, bermasalah dalam bahasa. Karena kamoe hana merasa kamoe ureuëng beu-o. Nyang meunan wahai Bapak Bupati. Jadi mengenai bantuan, salah guna bantuan, nyan neuci tilék Pak Bupati. Ya, ban. Nyan neuci bi pengawasan. Neuci kontrol, beuhabéh-habéh kontrol bantuan-bantuan nyang neupeutrön lé droeneuh pat salah dipeuguna. Karena setahu lôn masyarakat biasa, bantuan droeneuh hana salah kamoe peuguna. Neubi leumo, kamoe peurasa leumo. Ya, ban. Neubi modal usaha, kamoe buka usaha. Nyang usaha ngon doa na bak kamoe. Raseuki bak Allah Taala. Ya, meunan. Jadi bék sagai-sagai neupeugah kamoe nyoe ureuëng beu-o. Karena kamoe asai moho tajô meutajô laju. Ya, asai moho tajô untuk mita breueh asai eungkôt saboh teumpok nyan kamoe meujak laju. Jadi kamoe kon lah ureuëng beu-o, sigoe teuk ulôn peutrang keupada droeneuh hai Bapak Muhammad Taib nyang ulôn hormati sebagai Bupati Aceh Utara nyang bahwa kamoe Aceh Utara nyoe kon lah ureuëng beu-o. Jadi kiban cit ratna droeneuh solusi bak droeneuh untuk neupeusejahtera rakyat neuh. Meunyoe memang hak neupeusejahtera rakyat neuh, bék neupeugah-peugah kamoe beu-o. Berarti droeneuh hana becus dalam keureuja. Hana becus droeneuh sebagai Bupati Aceh Utara untuk neupeusejahtera kamoe rakyat Aceh. Jinoe bék laén mantong lôn peugah. Nyan urusan gah mantong hak bandum droeneuh. Urusan gah mantong nyang untuk ureuëng syiek kamoe magun hak bandum droeneuh. Kamoe payah antri nyan lheueh meugreb meujak antri ikeue pangkalan neukira aju lheueh Isya kalau meurumpok gah. Na itamong gah 90 boh ureuëng antri 200 droe. Nyoe kon tacok tabong gah tapeupo keunan u kantô bupati. Nyan dum sejahtera rakyat Aceh, khusus jih Aceh Utara. Ya, ban. Khusus jih Aceh Utara. Jadi meunyoe urusan salah guna bantuan nyan kon dari masyarakat nyang salah menggunakan bantuan droe. Tetapi na mafia-mafia tertentu nyang meu'en di belakang nyan. Nyan nyang harus neuterjun untuk neuawasi beutôi-beutôi supaya bantuan nyan trok kepada ureuëng nyang memang berhak menerima bantuan. Jadi bék neuduek di kantô neupeugah haba ya. Sementara urusan nyang di bawah hana neuteupeue. Nyan ban. Jinoe bantuan nyang trok u nanggroe bék laén lôn peugah teuntang rumoh duafa. Nyang trok konlah keupada ureuëng miskin. Nyang peuék data ureuëng miskin, nyang meureumpok ureuëng kaya. Pakon? Saat iteubiet bantuan rumoh nyan keupada ureuëng miskin, hana jiteumeung péng oleh para-para mafia nyoe. Sehingga dicok jipeubloe keupada ureuëng kaya deungon harga 15 juta, 10 juta, 20 juta, nyang peunteng pruet beutroe. Jadi sigoe teuk nyang bahwa kamoe masyarakat nyoe hana salah menggunakan bantuan daripada pemerintah dan kamoe konlah ureuëng beu-e. Insya Allah kamoe meutem keureuja. Cuma lowongan keureuja hana. Nyan sagai. Meunyoe memang droeneuh meurasa kamoe beu-e untuk neubuktikan bahwa kamoe nyoe beu-e ngon hana, neubuka lowongan keureuja hinoe di Aceh Utara keupada pemuda-pemuda, keupada rakyat Aceh, nyan hinan barô jeuet neukheun kamoe nyoe ureuëng beu-e, neu-e teuh-teuh nyang hana tem keureuja nyang keu nyan ureuëng beu-e. Sekian keupada Bapak Bupati Aceh Utara. Meu'ah dan salah dalam bahasa lôn lakée meu'ah deungon rayeuk amphon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.